Au commencement, il n'y avait rien. Pas de mouvement, pas de son. Un vide total. Puis, quelque chose. Une étincelle. Une idée. Une idée qui pouvait être n'importe quoi. Ou bien tout. De la lumière. Des couleurs. Des formes. Des sons. Et bien plus passionnant encore, la vie. Tout le monde peut diriger cette puissance. Tout le monde a un follet. Les follets sont la clé du Dreamiverse. Le Dreamiverse bruit de leur énergie. Il attend que vous choisissiez le vôtre. Lequel sera votre follet? Celui-ci vous appartient. Voyons maintenant ce que votre follet peut faire. Maintenez la touche Option et votre follet apparaîtra au centre de l'écran. Oui, super! Votre follet répond au plus petit mouvement de votre manette sans fil. C'est parce qu'il est lié au détecteur de mouvement de la manette. Il vous suffit de déplacer même légèrement la manette pour que votre follet réagisse. Allez-y, déplacez légèrement la manette. La barre lumineuse de votre manette est comme le faisceau d'une lampe qui dirigerait votre follet. Vous voyez ce petit amas de créativité? Touchez-le avec la partie pointue du follet. C'est ça. Maintenant, attrapez tous ces amas en haut et en bas
pour vous exercer. Oui, magnifique. Vous pouvez également appuyer le follet contre le bord de l'écran pour le recalibrer. Si vous perdez le contrôle de votre follet, maintenez la touche Option pour le recentrer. Maintenant, jouons avec le Dreamiverse. Essayez d'attraper toutes ces formes dansantes, libérez ses couleurs et ses sons. Très bien! Vous avez un don. Waouh, c'est une symphonie. Voyez comment votre follet affecte tout ce qu'il touche. Il se balade, il saute, il s'envole. Il suit les méandres de votre imagination. Bravo! C'est incroyable! Vous êtes un maître du Dreamiverse! Vous êtes... Oh non. Vous avez trouvé le mur des doutes. Ce n'est rien. Tout le monde a des doutes au début. Vous voyez cette brique mal fixée? Saisissez-la avec la pointe de votre follet. Tirez! Faites s'écrouler ce mur! Regardez cette brique! Pour qui se prend-elle? Débarrassez-vous-en! Vos idées sont en train de fuir. Poursuivez-les! Ça devrait être par ici. Oh, encore des barrières? Retirez-les. Voilà. Allez, rêveur, continuez. C'est sombre. La seule source d'énergie, c'est... vous. Que pouvez-vous faire? One, two, three. Dream. Ah! De la lumière. C'est un bon début. Si seulement nous pouvions explorer cet endroit. On progresse. C'est encourageant. Il doit y avoir un moyen d'aller là-haut. Bon travail. On y est presque. Oh, regardez cette plante. Le Dreamiverse aime faire pousser des choses. Bravo. C'est fou ce qu'on obtient avec un peu d'entretien. On y est presque.
et sublime univers de possibilités. Commençons à rêver. Voici mon espace d'accueil. J'aime le décorer avec des créations trouvées durant mes voyages dans le Dreamiverse. Mon ami Connie, ici présente, sera ravi de vous aider à vous balader. Prêt à rêver? Placez-vous près de l'orbe lumineux pour ouvrir le menu principal. Voyage onirique. Ici, nous pouvons explorer les méandres du Dreamiverse et découvrir les plus étranges et les plus merveilleuses des idées et des créations. Perdez-vous dans un flux de jeux, d'animations, de vidéos musicales, de mondes et d'expériences variées conçues par les rêveurs. Le voyage onirique est un flux continu né de l'imagination des rêveurs. Essayons-le. Bienvenue dans le voyage onirique. Explorez le Dreamiverse et utilisez ces listes de lecture pour affiner vos recherches. Voici notre aventure épique. Entièrement créée dans Dreams par Media Molecule. Le rêve d'art. Oh, super. Vous êtes là. Parfait. Laissez-moi vous raconter une histoire. Comme dans toutes les bonnes histoires, il y aura de l'action. Un peu d'humour. Un méchant, très méchant. Et plus important encore,
de la musique. Je m'appelle Art et je joue de la contrebasse. Le plus beau des instruments. Autrefois, je croyais être le meilleur. La crème de la crème. Mais en fait, j'étais au 36e dessous, comme on dit. Au fond du trou. Au terminus des déprimés. Et si je n'avais pas fait ce rêve, je n'en serais jamais revenu. Ce rêve m'avait paru réel. Mais il ne m'en reste plus que des bribes. Un peu folle dingue. Comme mes amis. Ces mignons petits follets. Ils m'ont aidé à me souvenir de ce que j'avais oublié. Comme Leila, le groupe. Notre premier album avec un vrai label. On allait faire un carton. On avait même un gros concert prévu à l'hôtel du Cerisier avant que je parte. Parfois, on ne voit la vérité en face que dans nos rêves. Comme si une lumière s'allumait dans notre esprit. Montre-leur, petit follet. Je le disais, j'allais vraiment très mal. Mais tout n'a pas toujours été si noir. Leila et moi, nous étions les meilleurs amis. On jouait ensemble depuis qu'on était mômes. Oh, D-Bug. Je me rappelle avoir rêvé de D-Bug. C'était mon petit robot lumineux. Mais bon. Les piles n'ont pas duré. Je te comprends, Dibi. La valise de mon père. Je n'ai même jamais eu le droit de l'ouvrir. Oh, Frances et Foxy Le Borgne, qu'est-ce que vous faites là? Oh, Leila et moi, on jouait tout le temps avec eux. Frances pouvait tout écraser et Foxy était un redoutable tireur d'élite. Pas possible. Landswing. Mon jouet favori. Je jouais tout le temps avec. Qu'est-ce qui te prend? Hé, où est-ce que tu vas? «
Je me souviens de cet endroit. On y jouait pendant des heures. C'était notre monde magique. Landswing, où es-tu? Ça, c'était à ma mère, sa collection préférée, et je l'ai un peu cassée. Landswing, allez, reviens! Je comprends pas pourquoi est-ce que tu me fuis. Corbeau, je ne me rappelle pas avoir vu cette saleté dans mon rêve. Du balai, oiseau de malheur. Allez, oust. Je détestais les corbeaux depuis que l'un d'eux avait picoré l'œil de Foxy. Leila et moi, nous pensions qu'ils étaient tous contrôlés par un gigantesque corbeau maléfique, le Pic-Pic.
tu devrais peut-être te méfier de ce machin. Attention! C'est Big Big! Il a piégé Landswing! Relâche-la! Relâche Landswing! Je voulais juste briller. Quand j'étais petit, on faisait de longs trajets en voiture. J'emportais 10 bugs et je rêvais de voir mon nom briller de 1000 feux. J'avais oublié ces lumières. Tout était devenu si sombre depuis si longtemps. J'avais oublié que Dibi savait faire ça. Oh, j'avais oublié ça. Combien de choses ai-je cachées dans les recoins de mon esprit? Il faudrait que je me rappelle où j'ai mis tout ça. Vas-y. Fais-le briller, Dibi. Non. Pic-pic. Va-t'en de mon rêve.